Ad yuɣal s ṭṭiq. Wellah, wehmeɣ amek ad tettɛiceḍ akked Sina, am d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Ula d axxam-im teskerhem-t. Ha, twalaḍ tura acu ɣef i tt-id-ssufuɣeɣ? Atan tura tfehmeḍ. Kem qad ithenna uqerruy-iw. Ur selleɣ, ur ttwaliɣ, ur ttkuffureɣ, ur yeqreḥ wul-iw. Ttḥadar iman-im a Tanina weltma. Ay anam d-ɛegneɣ lḥaǧa. Balak ad tedduḍ di txidas-ines. Rebbi. Anda tesɛiḍ leɛqel. Kun d-tuska tayeḍ, aṭas ay kem-truḥ. Anda ara ruḥeɣ? Tesɛiḍ anda ara ruḥeɣ. Ɛam s lxir fell-awen ay at wexxam. A yella wi llan? Ekcem, ekcem, aql-i di tkuzint. Dehbiya, ɛeslama-inem. Amek tettili tucbiḥt-nneɣ tamelḥant? Aql-aɣ. Ɣef akka ttwaliɣ, weḥd-m ay telliḍ? Ulac, lliɣ di texxamt. Ẓẓleɣ-as ciṭuḥ. Syin akkin ad ttferriǧeɣ cwiṭ les vidéos. Ih, a wi tt-yifen am kemm. Meqqar akka i teẓriḍ akk lexbarat n ddunit. I leɛnaya-m, gar rebɛa leḥyuḍ. Xersum d waki yettekkes-iyi cwiṭ n lxiq. Fehmeɣ lehdur-im, ur teẓriḍ ara ɣef tuɣalin n yelli-s n Wiza n Sɛid. Ur teẓriḍ ara ɣef tuṭṭfa-nnes n winnat, n Ḥmiduc n Mḥend. Yyah, tin iresfen s axxam-nsen, ad s-inin d tuɣalin. Yyah, ihi tin i m-d-yewwin lexbar-agi, ur m-d-tewwi ara lexbar iṣeḥḥan. Lexbar-im ur iṣeḥḥan ara. Nekk d tameṭṭut n ɛemmi-s i d-innan, terzef s axxam-nsen, azekka ad tuɣal. Ihi ur m-tsawel ara tidet, ula deg unzi yeqqar, qqaren, inebgi n yiwwas neɣ d yumayen, d afessas, ma d inebgi n kul ass, d amessas. Ihi ad rezfeɣ s axxam-nneɣ, ad s-inin d tinebgit. Awer awḍen imaren-iwen ad s-inin akka. Anef-aɣ seg-sen. Acu i d-tenniḍ ɣer Ḥmiduc? Ḥmiduc ṭṭfen-t netta d yiwen umeddakel-is, yerna aṭas i ṭṭfen ɣur-s. Timekḥal? Timekḥal. Tid-nni llant. Ad ṭṭfen taweɛrant-nni yessufɣen akk ilmeẓyen-nneɣ msakit i lebrid. La drogue. Axir ass-a. Axir ass-a. Azul a Nadi. Nekkini, usiɣ-d kan ad ẓreɣ taɣaṭ-nni amek-itt. Taɣaṭ. Azzu, ihi nekk ad ruḥeɣ, ttɣawaleɣ, aql-i di lecɣal ar da, ilaq ad ruḥeɣ. Ḥader, ma yella kra umaynut, ini-yi-d. Aɣbel deg-i. Ruḥ di lehna. Nniɣ-ak, ufiɣ-ten dinna ɣer lbaṛu, tlata yid-sen.